Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, udzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, tichifuka timayimba fanana ndi Yesu. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndi zimene zimampanga kukhala wamkulu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 11 September 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic malangizo. Believer, tifuna tione ife miyambi, malangizo a Chiyuda. Tikuwerenga buku lija la Ruth chapter number 3, mavesi awiri okha, verse number 1 and verse number 2. Mawu apamwamba, Boaz anena zakumuombolera Rute cholowa. Verse number 1, pamenepo Naomi mpongozi wake adanena naye, mwananga, kodi ndisakufunire popumirako kuti ukhale bwino? Nanga Boaz wodziwana nafe, amene unakhala nawo adzakazi ake, tsono usiku uno. Oh haleluya, oh haleluya. Tipemphere. Mulungu wathu, ndinu Mulungu wabwino, iniyo ndi Jehova dzina lanu. Genesis to Chivumbulutso mwakhala okhulupirika, ndipo ndinu okhulupirika. Tikuyamikani Jehova chifukwa cha kuwerengedwanso kwa mawu. Mulungu, tikukufunani, pitirizani Jehova kutiphunzitsa, pitirizani Jehova kutidzudzula, pitirizani Yawe, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinakwangula, tinaomba mkora, tinamalizitsa ma subtopic okamba za chisankho. Ndinako kutsimikizika mtima kuti Mulungu walankhula, Mulungu wachenjeza muchisankho chimene dziko langa tili nacho. Ngati mungadzagwebane kaya mudzalumana, si vuto ya Mulungu, koma kumwamba anaulula kuchita kuchenjeza mitundu yonse. Malawi tili madera okwanira ngati akuluakulu atatu, kumwera, pakati ndi kumpoto. Talankhulidwa and tachenjezedwa kuti chisankho ichi Mulungu ali naye wapamtima, and Mulungu sakumusankha pa 16. Mulungu adansankha kale, adalemba kale m diary mwake, ndipo ameneyo ndi amene akulamulira, ndi amene adzatsogolere dziko la Malawi kuyambira pa 16 pano. Believer, ine sindikumudziwa, sindikumudziwa, kaya ndi yawo, kaya ndi yawo, kaya ndi aja, koma Mulungu Auona kale mtima wake kuti ndi mtima umene udzathe kuwalumikizitsa Malawi, ndi mtima umene Mulungu adzagwiritse ntchito kuti Malawi adzafikire muchapa mtima pa Mulungu. Sakopeka ndi liyoliyo yawe, sakopeka ndi maphunziro yawe, sakopeka ndi maonekedwe yawe. Mulungu alankhula. Chenjezo langa, believer, tiye tipindebe maondo, tipindebe maondo. Mulungu alowerere, Mulungu atithandize, Mulungu atiyang'anire, Mulungu akhalebe Mulungu pa Malawi. Haleluya. Ndodziwa muli nadzo zikhumbokhumbo zanu ndi malingaliro awo munthu chabe. Believer, ni malingaliro awo munthu chabe amene mwina ndipo mukudziwa zochepa kopya za munthu amene mukumfunayo ndi za munthu amene simukumfunayo. Mukudziwa zochepa, mwina 10%, koma 100 kwa 100 kwa president amene akufuna khale, Mulungu akundziwa, akudziwanso zofoka zace. Amene angathe kudzikonza ndi Yaweyo. Mwana Mulungu, tisalumane, tisanyozane, tisatukwanizane. Tiyeni timpemphe Mulungu akhale patsogolo, osati ife tikhale patsogolo, ayi. Adzalengeza a MEC. Pempho langa, udzaugwire mtima, udzaugwire mtima. Ndinachita kutsindika kuti ena adzakomoka, ena zidzavuta, ena tidzathira madzi, ena adzalira, ena adzathimisa mafoni, ena adzalakalaka kumira pansi kuti nthaka ing'ambike alowe. Ehe, koma tamverani, Jehova, Jehova adzachita monga muchapa mtima pake, osati muchapa mtima chanu. Mundimva ka? Sadzachita chifukwa choti asena ngambiri. Sadzachita chifukwa choti awa ndi achewa kapena ndi atumbuka kapena awawa ndi achawa, ayi. Adzachita muchapa mtima pake, ndipo kamukufuna kasimukufuna, Mulungu ali naye mmodzi president, alinso ndi MP mmodzi constituency imeneyo, alinso ndi kansala mmodzi ku wadi imene muli, ndipo zimenezi Mulungu azichita. Tiyeni tipempherebe, tisalebe kudya, timpemphe Mulungu atsogolere dziko langa. I believe kuti Mulungu alankhula ndi wina wake chapadera. Ndiyedzo tinatsindika kuti zomuyenereza wina kuti akhale mtsogoleri, ndipo tadzikamba mwachindunji zokwanira 10, kungodzifa zilipo zambiri, zokwanira 10. Ndikufunireni zabwino ina president amene mukusankhidwa, a MP amene mukupita ku parliament. Enano ndinu akabwerebwere, simukuluza, mukubwereranso chifukwa Mulungu auona mtima wanu. Makhansala ena mukhala ma newcomers, ena ndinu akabwerebwere. Oh, haleluya! Tikufunireni zabwino zonse. Tumikirani Mulungu, tumikirani Amalawi. Ndidzalankhula chisankho chikatha mtsogolomo. Mulungu adzandipasanso chonena, ndidzakhala nacho cholimbikitsa amene Mulungu akusankhani. Mundilole bwanji lero kuti chapter number 3 cha buku la Rute, utumiki wa mzimayi, ndiyalepo maziko mchapter chimenechi. Believer, mzimayi si munthu wamba, osamuyang'anira pansi mzimayi. Ine ndi mboni, mzimayi, ndikuti mzimayi according ndi buku iyi ya Ruth, Naomi, Ruth, tikulimbikitsika nawo kwambiri. Believer, mu chapter number 2 taona ife kuti mzimayi ngokangalika, mzimayi songokhala tambasale, mzimayi ngojijilika, mzimayi sakhala pansi wamba. Timamona ife Ruth mmamawa ulendo kumunda kwa Boaz. Kukafunafuna chakudya mamawa mpaka na madzulo, ankabweresa chakudya kwa apongozi ake mamawa, uyo apitayo, uyo abwerayo, uyo apitayo, uyo abwerayo. M'chapter 2, believer, tayiona ife ntchito ndi utumiki. Ende mzimayi sakhala mulendo mpaka na masiku 2. Aa, akhoza kumulandira lero, koma mawa mudzampeza kupanga nawo zonse, akuphika nawo, akutsuka nawo mbale, china chilichonse. Ndi utumiki, ndi utumiki. Nde tinamva ife, taphunzira zambiri mu chapter number 2. Taphunziramo zambiri, taphunzira zambiri. Mwana wanga wina manena kuti, "Daddy, ife ine dzimandivuta kuti ndikupeze mutu eti mpaka na mkure nkukhala topic, mkute nkukhala topic, mkute." Ameneyo ndiye Mulunguyo, ndipo tinatsindika zimenezo. I believe chapter 2 tadalitsika nacho. Ndikutsimikizireni kuti chapter 3 chili ndi minofu, nchodzadza ni minofu. Tidalitsika, tilimbikitsika kopya. Haleluya! Believer, lero tikunena kuti malangizo. Believer, mtundu wina uliwonse uli ndi makhalidwe yawo, uli ndi miyambo yawo. Chapter 3 chifuna chitionetsere Muyuda amakhala bwanji, Muyuda amachita bwanji. Kwanza thuko kuti munthu upeze banja ura wosakwatidwa ndi munthu wokwatidwa, ungadziwe bwanji kuti uyu ngokwatidwa? Ungadziwe bwanji kuti uyu ngosakwatidwa? Chapter 3 chiwulula zinsinsi zimenezi. Utumiki wa mzimayi. Lero tikunena kuti malangizo. Believer, malangizo ngofunika, chifukwa ngati sulangizidwa ukhoza palamula, chifukwa ngati sakulangiza anthu adzikuona ngati wopenga. Ndamvapo ine kuti chopanda mwambo iyi, asiyeni awa, ngosalangidwa awa. Haleluya, haleluya! Tikumona ife mzimayi, mzimayi Naomi adachiona kuti nchofunikira kwambiri kuti amulangize Ruth, amulangize, amuuze mmene kwawo amakhalira, amuuze kuti ku Betelehemu izi nzosavomerezeka, amuuze kuti na kuno chakwanuleka kuno, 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 kuno ndi ku Yuda kuno, kuno si ku Mowabu. Timatere, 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 timatere. Malangizo, ndimafuna ndinene motsindika, malangizo kuti abwere dzimafunika choyamba ujijilike. Malangizo kuti abwere dzimafunika kuti usakhale pansi. Malangizo kuti abwere dzimafunika kuti Naomi unkomedwese, Naomi unsekeretse, Naomi, Naomi amve nawe kukoma. Believer, kuti Naomi afike pomuza kuti, "Rute, tasendera, Rute, tasendera, ndifuna ndikuuze mwambo. Rute, tasendera, ndifuna ndikulangize," adayamba akhurisa kaye, adayamba amvetsa kukoma, adayamba ambweresera mkute, adayamba kumtumikira. Baibulo lina kuti atakhuta Naomi, mimba itadzadza Naomi, kukhusiku akumva zotsekemera zimene adabwera nadzo Ruthe mpongo zake, Baibulo lina kuti, "Mwananga," pamandisangasa pamenepa, "Mwananga, zabwino zonse zimene kundichitirazi, mwananga, khalidwe imene ikuonetsa kunoyi, mwananga, mmene ukunditumikirira, mwananga, ukundidyesa dzonuna, mwananga, ukundiveka zapamwamba, mwananga, ukundichitira zoposa, kodi ndisakuuze?" Mwambo wakuno, kodi ndisakulangize mmene ungakhalire? Kodi ndisakuuze timachita bwanji Ayuda? Kodi ndisakufunire popumirapo? Haleluya! Atadya, atakhuta, nkuti atasamba, nkuti atavala, nkuti akumva mtendere, nkuti chakudya chili nyumba, nkuti balele atabwera naye Ruthi, nkuti nyumbamo ufa ulimo, nkuti nyumbamo ndiwo zilimo, otumikira ozibweresa ndi Ruthiyo. Akuti Naomi, kodi pa zabwino zimenezi ndisakulangize? Kodi pa zimene ukuchitazi ndisakuphunzitse? Kodi mmene ukunditumikiramo, mmene ukundikonderamo, kodi ndisakuuze zabwino? Tamvetsera mwananga, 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 mwananga. Malangizo, believer, malangizo, malangizo. Atatumikiridwa, atasamaliridwa, atasambisidwa, mimba itakula, nimafuna nnene kuti salangiza ali ndi njala, salangiza atagona nayo njala. And salangiza ali ndi ludzu, ayi, ayi. Salangiza alesi. Amene amalangizidwa ngojijilika, amene amalangizidwa ngoonetsa chidwi, amene amalangizidwa ngoonetsa kuti sakukhala tambasale. Verse number 1, Ruth amene, I mean Naomi, mpongozi ake, adanena naye, "Mwananga, kodi ndisakufunire popumirako kuti ukhale bwino?" Believer, mumumva Naomi? Muli bwanja Naomi nonse? Uwu ndi utumiki wa mzimayi. Ndimafuna ndilize khwerere. Mzimayi akakomedwa sachedwa. Mzimayi ukangwira pamphafa sachedwa kuulula zinsinsi. Mzimayi ukamtumikira bwino ndi ukampa, mzimayi akadya bwino, akavala bwino, akakhala pa mtendere, akadya dzonuna, ukamkomedwesa, believer, mundimva kaya, sachedwa, sachedwa kuulula, sachedwa kuvumbulutsa chakukhosi. Atakula, atadya, dati, "Mwananga, mwananga, ndisakufunire popumirapo?" Ndi njira ina, kodi ndisatengepo gawo kuti ukhale bwino? Mchichewa chomveka chonena kuti mene ukunditumikiriramo, mene waonetsera khalidwe lako, kodi ndisatenge nawo gawo kuti upeze banja? Mvetsera mwananga, wanditumikira moopsa, wandisamalira moopsa, waonetsa khalidwe, waonetsa kudzichepesa, waonetsa chikondi chachikulu pa ine. Mmene ukundisamalirira ine, mamuna sokhoza kunsamala. Mmene ukundisamalira ine, sungandichitise manyazi. Mmene mtima wako ulili, mmene ntchito zako ukugwirira, mmene ukuchitira kwa ine, mwananga, ndisakufunire kupumirako? Mwananga, ndisakuuze choyenera kuchita? Mwananga, ndikuvumbulutsire. Ndakubuza kuti Bowazi amene tadziwana naye, Bowazi amene adzaka zace wakhala ukuwatsatawa, ali mmadyerero, ali ndi party, ali ndi chisangalalo. Mwananga, ndifuna ndikuuze choyenera kuchita ku party imeneyi. Ambiri adzapita pa party imeneyi, koma ndifuna ndikuuze iwe upite kusiyana ndi onse. Ndifuna ndikulangize mwananga, usapite ku party ngati Mmowabu, upite ku party imeneyi onga Muyuda. Umapita kumunda kwa Bowazi ngati Mmowabu, umapita kukasaka zakudya ngati Mmowabu, umalawirira mmamawa onga Mmowabu, komano kuyambira lero ku party uku sikupita ngati kupita kumunda. Andisangalatsa Naomi. Mwananga, kumunda timangonyamuka nkupita kumundako kukasaka balere, kukasaka chakudya. Unkangonyamuka mwina maso osasamba, unkangonyamuka, unkangovala nkupita kumeneko. Ndili ndi mwambo, ndili ndi langizo. Ku party ndi kumunda sitimavala zosiyana. Utumiki wa mzimayi, mudziwa alipo anthu ena sasiya, sadziwa kusiyanisa zinthu. Zimandidabwitsa, ena mumapita ku party ngati mukupita ku garden. Zimandidabwitsa, ena mumapita ku tchalichi onga ngati kapena mukupita pa bedi. Mudalangidwa inu, mudalangizidwa inu, mubwera ku tchalichi ndi dindadinda. Muli naye Naomi, muli ndi Naomi amene amakulangizani kuti Ayuda amakhala bwanji. Sikumunda atulu kunthu ku party, ndipo zovala za ku party ndi kumunda zosiyana. Believer, usanditsutseyi, zakumunda nzakumunda. Tili ndi ma work. Haleluya! Zovala imene timavala kuntchito, ma worksuit, ndi zomandidabwitsa, zomandidabwitsa dzaku garden zothirira masamba, koma tikufika nazonso kuma party. Zimangoonetsera kuti awawa alibe Naomi, zimaonetsera kuti awa ngosalangizira, alibe munthu wamkulu uyu. Idzi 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 zoonesa ntchafudzi mubwera nadzo, mubwera nadzo, mubwera nadzo mkachisi. Muli Naomi inu, mudalangizika inu, mudaphunzitsidwa inu, Dzovala dzokafuna nazo balere ndi dzovala dzopita nadzo ku party. Haleluya, haleluya! Mwananga, mwananga, kodi ndisakufunire popumirapo? Mwananga, siku kuli madyerero lero, kuli party lero, kuli phwando. Mwananga, mvetsera. Mwananga, mvetsera, ndili nawe chonena, ndili nawe cholangisa. Mwananga, mwananga, kumunda ndi kumunda, ku party ndi ku party. Uli nchochita kuti uchite popita ku, before kupita ku party, ndi ulangisi, malangizo. Azimayi, ndi udindo wathu kulangisa. Kumunda ndi kumunda. Ndifuna mundimvetse pamenepa. Kumunda ndi kumunda, ndipo zinthu zina zimene zapangisa kusokonekera kwambiri, ena mumavala ngati mupita kumunda. Mundimva ka? Mukufuna cholowa, mufuna kuwomboledwa, koma mavalidwe anu opita ku party, moni sakupatsani. Mavalidwe anu okupita ku party, penanso simukuvala bwino, and mavalidwe anu akuoneka chimowabu mowabu. Mukuvala muchimowabu mowabu, munkunja nkunja. Sizikukhalanso bwino kuti inu ndi wa praising team, mukuvala muchimowabu, muchita muchimowabu. Zimenezi zikupangisa anthu kumangokuyang'anani, kumangokulambalalani. Ine nditsindike pamenepa chifukwa Naomi adachita kunena kuti usikuno kuli madyerero. Before kupita kumeneko, ndifuna ndikulangize, ndikuphunzitse timayenda bwanji, mayendedwe, timavala bwanji, mavalidwe. Believer, limodzi zambiri za izi ndizitambasula bwinobwino mmawa. Chinsinsi, tusoweka kuti tilangizidwe, tiphunzitsidwe. And chapter number 3 ichi, Naomi akumulangiza. Ruth mwananga, kuyambira lero mwananga, ulendo wa lero uyende dere, uyende dere, uyende dere, uyende dere. And Ruth akumvera zimene apongo zake akunena. And ngozi yayikulu ku dziko langa, ana amalangizidwa koma nkhurukumve. Ana amalangizidwa kuti ichisiya, koma samachisiya, amangozemba kutseri kuona kuti atiuza chani nkhalambayi, atiuza chani gogoyi. And dziana zambiri zili chimodzimodzibe chifukwa chakuti zimene gogo wawo anena, zimene nkhalamba anena, zimene tate wawo anena, sayenda mmenemo, amayenda mu zawo zawo, and zotsatira zake sidzilongosokayi. Funso langa, kodi zimene Naomi adalangiza muyenda mmenemo? Zimene Naomi adaphunzitsa muyenda mmenemo? Zimene adakulangizani kuti ichileka, ichileka, enda motere, chita motere, kodi mukuyenda mmenemo? Mudzisunga zimenezi kapena mukuyenda mukuchita kodi ngini maganizo anu? Chifukwa jana dzalo dzimanena kuti a agogo inu, a adadi, ni nthawi yakale imeneyo, ni masiku ena ano, ano ni masiku ena, nthawi yanu ni nthawi yakamuzu imene amatata, ni nthawi yakamuzu imeneyo, pano ni masiku amatipate, tikupanga zimene tingapange. Tamvetserani, mwambo ndi mwambo, suvundayi, suwola, suwola. Chimene akulankhula Naomi wako chisunge, chimene akulankhula Naomi wako yenda mmenemo. Chonde sungani malangizo, sungani malangizo. Ndinu Muyuda, sungani malangizo, musachite ngati Mowabu. Sungani malangizo, endani ngati Muyuda, sungani malangizo. Malangizo adamulangisa, adamuphunzisa, adamuchenjeza, adamfunira zabwino, atamva kukoma, atakura atamchitira zabwino. Gawo yoyamba ndimafuna ndikupempheni, mtumikireni Naomi wanu, ali ndi malangizo kuti akuwuzeni. And zimene zimukawerenga Baibulo, sakumuuza akuchokera ku Mowabu. Day one atayamba kukasaka chakudya sadamuuze, adayamba amuyang'ana kaya, kodi tikuyenderadi limodzi? Kodi tili limodzidi? Kodi tikumvana? Mwana amene ali serious-idi, ndimuuze, ndimuuze malangizo akuno, ndimuuze miyambo yathu ya Chiyuda, ndimfotokozere malangizo asunga. Adamuonadi kuti Ruth ali serious, Ruth ngosiyana ndi atsikana onse. Chimene chichidankopa nawo mino, aa, uyo ndimuuze mwapadera, ndimulangize mwapadera, ndimchenjeze mwapadera kuti achite izi, kuti lero sikumundanso, lero ndikupate, achite bwanji ngati kupate. Haleluya! Koma mu chapter 3 modzadza ndi minofu believer, mkati motionamo ndi Bowazi ndi Ruti akukumana, mkati motionamo akupangana chochita mkati, and zimenezo kuti dzichitike chifukwa chakuti adalangizidwa, adamuuza, ndikuzani langizo 1, langizo 2, langizo 3, mpakana malangizo onse. Moti chapter 3 ichi chitikhoza kukambira naso ka wiki kapena masiku opambana 5 mu chapter 3, chifukwa muli malangizo, langizo 1, langizo 2, mpaka na kumalisa. Haleluya! Sungani chimene mukulangizidwa, endani muchimene mukulangizidwa, musatsanze enawo. Ndichenjeze pano, makhalidwe anu, machitidwe anu, musachitenso Chimowabu. Ku Mowabu mudachokako, muli ku Yuda, chitani onga Ayuda mdziko la Betelehemu. Bwanji mundilondole mawa, okondedwa omvera? Tilibe konkono ku Port Elizabeth. Dzulo moto unayaka, unayaka dzulo kuoma fellowship, unayaka dzulo. Tamuona Mulungu akudzilemekeza dzulo. Koma Mulungu amene ni Mulungu woopsa kwambiri. Tinamva ife zinsinsi zachipambano. Mulungu woopsa kwambiri, Mulungu wodabwisa. Tinamva ife za launch ya Mulungu imene ankafuna kupanga launch malamulo, malamulo 10, kuti kudali ziphaliwali zing'aning'ani. Mulungu adadima ena mpaka nakukomoka. Agogo analowa, akhukhe analowa. Wawo, tikudalitsika, tikulimbikitsika. Leronso ndimati ndikumemeni Port Elizabeth, tonse tonse tikakumanenso malo amodzi ku Costen kwa Abusa Chisale. Tikakumane ku Costen, I believe dzina ndi limeneli, ku Costen. Inu amene muli ku Oma kandi ku St Augustine, inu amene muli ku Summerstand, amene muli ku P14, ehe, nonse teni tikakumane ku Costen madzulo ano kuyambira 5 o'clock. Fire, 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 fire! Tikukambirana, tikuphunzira kuti ndife mtundu wosankhika. Ndiye tikuona kuti kodi mtundu wosankhika amachita chani? Ndife mbadwa zosankhika, ansembe achifumu. Ndiye Mulungu akuvumbulutsa zinsinsi zambiri. The chosen generation, muli mbaliti bwanji? Tionanenso lero maso ndi maso papapa. Ma intercessor, pitirizani kutipembedzera kuti Mulungu apitirizebe kuidabwisa dziko. Sungani malangizo. Kumunda ndi ku party sitimavala zofanana. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero upite ku mpando wanu. Zikomo kuti mwatilangiza, mwatiphunzitsa. Ndi zoonadi, Muyuda makhalidwe ake ayenera kusiyana ndi makhalidwe a mitundu onse. Mavalidwe, machitidwe nzosiyana. Jehova, tithandizeni kuti tiyende mu zimene mukutilangiza tsiku ndi tsiku, kuti chipambano chichitike pa miyoyo yathu. Ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu, alangizidwa nthawi yayitali koma ndi nkhutukumve. Wina uyo atalangizidwa kamodzi kokhamba kuyenda mmenemo, moyo wake sili chimodzimodzi. Ndi pemphero langa, ndikupemphera mzimu wakumva ndi kuchita mawu, kuti Jehova, miyoyoyi ifike pa level ina. Mwa Yesu Khristu Mfumu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.